Pini ta Bharat Karbi Anglong District Committee ahin pen ta Bharat Jago Dor ajaimek mesen pen kapamandun. Army Red Horns pen Santiniketan English High School along International Literary Day katalon. Karbi Hemtunpi Lumbajong aklam along Karbi Kurpho Noksong tin atum an arnam kipu asonsi Ejang Noksong atum pen ta an arnam kipu asai kedeng. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli birta thanbang Sami Monica Milikpi, non birta angton pen arju-ik tha. India adangpi prekjam adim along Bharat Jago Dor ajaimek kapaman pon ason thakthaksi Krida Bharati Karbi Anglong District Committee pen ta patirpi ponsi Chiti niphai 11 arni adap porphai 5 apor pen Semson Sing Ingti Memorial Park along Bharat Jago Dor, Run for the Nation ajaimek mesen pen kapaman pon birta KAT News ahem along birta pale. Bharat Jago Dor ajaimek Semson Sing Ingti Memorial Park pen angdi isi kekat pangcheng ponsi Diphu ahithipi angkang pen Diphu Post Office pen puthot Semson Sing Ingti Memorial Park along pale thulo. Labangso ajaimek along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Amarsing Tisso, RSS Bibhag Prosarok Harsing Teron, Kumsing Teron, Krida Bharati Karbi Anglong District Committee akongchunbang Kumud Mithi, dunmaiphu Pradip Tisso, Asia Pacific Master Games along kachepatedun abangphu Mongol Hanse lapen alangli chor, Diphu rongsopi angkang prekjam school thanbang, school charli osomar pen chenglok ongdung atum chetongdunsi labangso ajaimek along ardi pidun. Army Red Horns pen Bokajan Subdivision Horihajan Santiniketan English High School along Chiti 11 arni Somindar Toklang arni talondun pusi nelitum pherangke ladak birta pale. Lo kacharli chihung nangji, kadokave ta toklang thekrep nangji pu kemang pen Chiti 11 arni Bokajan Subdivision Horihajan Santiniketan English High School along ta Somindar Toklang arni mate International Literary Day talondun. Army Red Horns pen katalon laso arni along bang 161 lo charli osomar atum chetongdun. Army ahin pen osomar angbong ason ason kachepate amo ta padosi lo kacharli aphan ardi pinangji puta Army asaiphu pen osomar aphan than pare. Krida Bharati Guwahati Mahanagar atum pen patirpi ponsi Guwahati Paltan Bazar SAI Field along pen Chiti niphai 11 arni adap porphai 6 apor pen Bharat Jago Dor, Run for the Nation ajaimek mesen pen kapachun pon abirta KAT News ahem along birta nangle. Alohi sarpo aman pen kachetongdun man kedo Assam Governor Professor Jagdish Mukhi arideng pen ingpu ponsi jaimek pangcheng ponlo. Lapen Ramakrishna Mission Swamiji, SAI a Director Subhas Basumatary, Guwahati Sub Center Dharmakanta Mili, ACS, Director of Sports and Youth Welfare Assam Taibun Nisha, former international athlete Amal Deka, President Krida Bharati Kamaljit Talukdar, ACS, Joint Director of Sports and Youth Welfare Assam Biswajit Basumatary, Director of Lakshmibai Physical Institute, Sonapur, Kamrup, Sankar Basumatary, Associate Professor, Lakshmibai Physical Institute, Sarthe Teron, DSO, Kamrup Arup Thakuria, All Assam Sepak Takraw Association General Secretary Bisnuram Nunisa, Vice President Krida Bharati Alok Tripathi, Prabhari Krida Bharati pen chenglok Guwahati rongsopi angkang prekjam school osomar atum chetongdun. Non malomso apor aphan birta mong tongpang sina. Claret Unisex Beauty Parlour ahin pen varsai keme kipipon. Lasi lason avarsai keme along ninghang atum ale cho-endun-ik tha. Varsai keme lake chiklo jon 6 aphan kapamat ase ke piponji. Lasi apor panhok hepin pen Claret Unisex Beauty Parlour along patebok dam-iknon, Rongpharpi Rongbe Road, near Iron Bridge, Diphu, Karbi Anglong. Lasi la-an sose kachini lethotji aphan laso anumber 6001213664 along humri-iknon. Made like a gun, goes like a bullet. Sun Motors, authorized dealer of Royal Enfield. Rongkhelan, near Don Bosco School, Diphu, 782460, Assam. Easy finance are available here. Please contact 09957988008 or 07896169021. Come live, come and test drive Nissan New Star of India. Visit the nearest dealer at Dhanvi Motors, authorized dealer of Nissan, AT Road, Khutikala, opposite number 2 petrol pump, Haibargaon, Nagaon, 782002, Assam. With attractive offers of the month, Micra Active, XVS 50,000, Redi-GO 15,000, Datsun Go 10,000, Go Plus 10,000, Sunny 50,000, Terrano XLDO special offers up to 2 lakh, along with special offers of Ford Doctor. Check on the given screen. For more details, contact sales consultant Bisnu Tisso, 9365454415, 9954793905. Kanj Shopping Mall is a Gulf of Assam enterprise under Hill Areas Department. A glorious 1 year now. Here's everything you need: groceries and household supplies, cosmetics, personal care and skincare essentials, appliances and electronics, stationery, men's and women's clothing along with tribal clothing. Also a huge Durga Puja offer on Swati brand. An offer you cannot refuse. Kanj Shopping Mall, Diphu Manja Road, Manja Industrial Complex, 782461, Manja, Karbi Anglong, Assam. Claret Beauty Salon Unisex is opening its door for 6-month crash course on beautician and cut. Interested person may kindly come and contact Claret Beauty Salon Unisex near Iron Bridge, Rongpharpi, Rongpi Road, Diphu, Karbi Anglong. Document requirements are recent photograph, voter ID and caste certificate. Dihinamo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Karbi Hemtunpi Lumbajong aklam along kedo Karbi kurpho Noksong pho along achiklo jonvang akaprek kaprek anoksong atum pen an arnam kipu asai kapado ason thakthaksi Chiti niphai sirkep ajo ejang anoksong along ta an arnam kipu asai kapadopon abirta nangle. Labangso amei along mei kacharipon ejang anoksong ameiphu mate Karbi kurpho tiripi amei Rapkong chunbang Moniram Rongpi pensi chariponlo. Mei kepha alamthe Bapuram Rongpi ahin pensi an arnam kipupon nangkok aputhak than pachinipon. Karbi kedo-an rengdok rengni dolong nangji pu arnam aphan hovang achohang pado. Karbi nohok le do ajat asai le klem sita tikuk temang avedet nangji aphan pusi Noksong ameiphu Moniram Rongpi ahin pen pachini. Karbi Hemtunpi Lumbajong aklam Rongmarjong along kedo Karbi kurpho Noksong pho along amanai jontin an arnam kipu kapado ason thakthaksi Chiti niphai kep arni Kronjang anoksong along an arnam kipu kapadopon abirta KAT News along birta nangle. Labangso along aluhi kachetoidun Karbi kurpho amei tiripi amei pen kapinkhat atengsi Karbi kurpho amei ameiphu Tonsing Bey, Karbi kurpho amei dunmeiphu Lukhiram Kro, Phu Lumbajong akurupo Babu Bey, Phu Thong akurupo Biren Sing Teron, Serdihun pen kachetongdun Sangpi Sondona Terangpi, lapen Karbi Hemtun along bidisarpi Sangpi Kave Ronghangpi atum chetongdun. Anparta Kronjang anoksong pen Dhonsing Teron. Ilitum ejang anoksong along manai jon pen Arnam pu kebi nangkok lahelo. Itum aphan Sarpong Porom Puthi kevanpi Phurui Miyong Sarpo, itum aphan than tekanglo. Nongsong pho along chiklo pen ephong Arnam pu tarik 15 pathik do, lapen Nongsong thun along ta. Lason thaksi mane jon pen kethik do, lasi itum ejang asor along ke tarik 9 kapathik itum chingvailo. Itum Arnam metha ateng pen. He Arnam pu along pulote itum kethe alam achu along. Lasi ako ko sarnamthe pulo, ke sarnam pulo, kecho kejun alongsi lam amek kelong. Setabe non ahut abangke riso ejang atum tame chude jundelo pute methang room chilutpo, mobile tame lem dampo, ven dampo, phone chingkipo, kopine WWE ta ho langpo, kaprek kaprek langpo. Ladak kecho kejun along sarpi sarbura atum bang lam an kethan, kabuche kasonse, kekim kerak, lapen mei meeting along lam kethan nang, methang jutang jubat, chingki chethan pon nang, lahai sohut abangke, itum la Arnam pu alongsi lam kelong pon. Athe Arnam pu pulote, phardung, itum la hem isivet belek, lapen ako dorap hem belek, dorap kevang ahut tame, ong ahut tame kevang ahut Arnam pu nang, bai miling kevang ahut Arnam pu nang, sungji atum kevang ahut Arnam pu nang, lapen methang pine bor chomatha, Hemphu abor ma, Namphor abor ma, hala bor kamatha ahut tame itum Arnam pu nang, keron kita nang belek do. Lasi itum non ason abangke, kaningve ason ason, netum ejang Nongsong along chiklo pen ephong Arnam pu ke kapatang pon sita itum Karbi kepho Karbak kepho, itum longri aphan, opar aphan, longri cherai aphan, opar cherai aphan, itum keklem along kedam tame, ketuku avedet nang, temang avedet nang, rambeng avedet nang, ramphan avedet nang, pu labangso si itum patang pon. Sitame jongjung pulo tangte, itum arbung sar phisi, phisi chipu vanpo, ba bor bar matha tame, kopi abor si kamatha ma, komat si kamatha ma, aphan sung vanpo, misalam mane riso aphan, ba kesar aphan tame, bor matha pote, Hemphu abor si matha pote, pedap pedap, medap, medap ke, amuk aphan, mang langno, mo langno, dak TV ra hi TV si, Arnam pharo dak, Arnam pharo dak, Hemphu dak, Mukrang dak, Puthe angtang Puthe tang dak, dak kehangpi tur kehangpi. Lasi dak kehangpi tur kehang aphi abangke, mangni langno tu longle, lamang, longle pangkai longle, langno pangkai longle, lasonsi patang ponpo. Karbi Kurpho Amei Hamren District Committee akongchunbang Boleswar Hanse lapen ongdung Kronjang anoksong along klemrapet damrapet atum chetongdunsi Karbi akhei do-an aphan Arnam along ahirjume kehang pado. Karbi Prime Time abangke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.